hpawˇ a mehˍ hpawˇ laˇ. Awˬ hk'e, awˬ caˇ mehˍ, lunch caˇ mehˍ. Awˬ nyi a ke le, five, four, huh? Five. Chi mehˍ gaˇ gaˇ jaˇ, a mehˍ ki tehꞈ. Chi teˇ g'aˇ htaˇ le. Chi g'aˇ dawˇ pawˆ cehˬ vaˇ ci caˇ laˬ te law. G'aˇ dawˇ laˬ hk'aw pawˆ cehˬ vaˇ ci caˇ laˬ law ce. Nawˬ lo lawˇ hk'aˇ lo ca yuˬ laˬ laˇ. A chi ma ve, a chi ma lawˇ hk'aˇ lo ca hk'aw laˬ laˇ. Hkawˇ hkawˇ yehˬ lo yi htawˇ a mehˍ pawˆ leh. Kaˉ leh awˬ peuˬ ce pawˆ piˇ laˇ k'o. Tehꞈ jaˇ leh pawˆ piˇ laˇ leh. Hkawˇ hkawˇ yehˬ yi htawˇ maˇ htaꞈ. Hkawˇ hkawˇ yehˬ leh awˬ peuˬ hawˬ mehˍ daꞈ jaˇ mehˍ ngaˬ chaw. Daꞈ jaˇ peuˬ hawˬ. Hkawˇ hkawˇ yehˬ liˇ k'awꞈ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'aˇ yaˇ miˇ ve teˇ g'aˇ teˇ kaˇ SIM card ve separate. A mehˍ hawˬ hk'aˇ hk'aw geh teˇ yanˇ. Daꞈ jaˇ. Seˇ hkiˬ nyi a mehˍ sheˍ. Daꞈ jaˇ mehˍ chaw. A nyi lo ve hk'a shuˍ htaˇ hk'aˬ viˉ cawˬ chaw. A nyi maˇ cawˬ. Ngaˬ tcuh kuˬ hkiˬ liˇ teˇ nyi ve shehˍ pawˆ laˇ tsuhˇ heh. Hkawˇ hkawˇ yehˬ daꞈ jaˇ mehˍ ce. Shiˉ tuˬ liˇ hk'a pehˍ chi hpaˇ yehˬ yiˍ piˇ jaˇ mehˍ. Hk'aˇ nawˬ ve yaˇ miˇ ve teˇ hk'a shuˍ yaˇ. Daꞈ jaˇ mehˍ yehˬ. Nawˬ hpawˇ lo a viˉ a teˇ pa taˇ. Daꞈ jaˇ mehˍ, suhˉ ve to maˇ piˇ mehˍ ngaw na oˇ pa caˍ yuˬ ngaˬ. Suhˉ piˇ mawˇ nawˬ liˇ oˇ pa caˍ yuˬ leh teꞈ caˇ ve ngaw. Cawˇ jaˇ lo mehˍ caˍ. Ngaˇ beˬ tiˉ na peˬ hawˬ. Chi hpawˇ peˬ heˆ yaˇ k'awꞈ tuˉ ka liˇ beˬ g'a hk'e te oˇ pa ve lawˬ ciˇ ka leh beˬ g'a. K'awꞈ hpaˇ ma suhˍ hpaˇ ma mehˍ chaw a le. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ chi kiˬ tehꞈ laˬ lo lo la tuˬ yaˇ mehˍ chaw. Teˇ nyi piˇ teˇ nyi awˬ chehˇ a. Now looking back, it's just a stepping stone to where we are, where we've been. Said we'd do it all again. Remember when? Yaꞈ shawˍ ngaˬ liˇ g'a lawˬ heˆ teˇ hpaˍ. Remember when we said when we turn gray, when the children grow up and move away, we won't be sad, we'll be glad for all the life we've had. Yaꞈ shawˍ leh ngaˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ chiˉ meh jaˇ meh ngaˬ. A shu caˇ gaˇ teˇ hpaˍ laˬ caˇ laˇ meh. Awˬ caˇ haˍ meh awˬ caˇ peuˬ teˇ hkawˇ. Ngaˬ hpawˇ lawˬ g'oˇ ha kanˉ maˍ tuˬ lo law. Maˍ teˇ meˇ liˇ beˬ heˆ law maˍ awˬ dawˇ awˬ vaˇ tiˉ awˬ teˇ meˇ liˇ ngaˬ heˆ laˇ. Teˇ hpaˍ chi lo shaiˍ tawˍ ve hkawˇ k'oˆ paˇ le. Yaˇ miˇ chehˇ shaˍ maˇ tawˍ laˇ. Maˇ poˍ tiˉ laˇ heˆ. Yawˇ ve hk'aw k'oˆ ve mehˍ laˇ. Hk'e te nawˬ, oˇ ve taˇ kuˬ hk'a chehˇ chehˇ yoˬ. Ngaˬ te, a chi yawˇ g'a lo mehˍ laˇ kuˬ laˬ hk'aw, taˇ chehˇ ba caˇ hk'a laˇ. Nawˬ lehˬ g'a taˇ hu yoˬ. Ngaˬ ve taˇ hu maˇ te yoˬ. Maˇ g'a ve law laˇ. Caˇ maˇ bawˇ heˆ laˇ. Kaꞈ k'oˆ te ve nawˬ maˇ bawˇ law ve. Nawˬ heˆ aˬ. Shu haˍ haˍ lo hk'e te caˇ ve. Nawˬ kaꞈ k'ai haˍ kaˇ liˇ haˍ maˇ g'a chehˇ yoˬ law. Tawˇ ve heˆ. Kuˉ yiˍ cawˬ nawˬ nawˬ cawˬ maˇ te ve k'ai. Maˇ k'oˆ leh tawˇ ve yoˬ ve. Chi lo, g'aˇ laˬ piˇ-oˬ, mehˍ nyiˇ-oˬ. Ngaˬ ve chaw hk'aw ca zuhˬ-oˬ. G'aˇ laˬ. A mawˬ, maˇ za maˇ nehˬ law shu nawˬ zuhˬ chehˇ. Ngaˬ teˇ kaˬ zuhˬ yaˇ chehˇ. Ngaˬ kaˇ ca chehˇ. G'a lo maˇ chaw chi lo chaw tawˇ leh te ve la le te. Nawˬ ngaˬ maˇ biˬ vaˬ laˇ. Ngaˬ htaˇ ve ceˇ ngaˬ g'awˬ chehˇ. Mehˬ vaˇ k'oˆ te, a miˇ haˉ paw laˬ law. A miˇ haˉ paw laˬ law. Iˉ chehˇ maˇ iˉ ve, iˉ ve awˬ kehˉ iˉ chehˇ a, iˉ heˆ g'a heˆ awˬ nyi a, naˉ hkiˇ yaw leh. Hk'e ve a chi ve nyi ma g'aw shu ve lawˬ chehˇ a teꞈ htaˇ na g'a. Hk'aw baˆ kiˉ htuꞈ baˆ kiˉ law. Maˇ na cuˬ law. A hpehꞈ nehˬ chi le. Yaꞈ nyi lawˇ kaˉ lawˇ ca biˇ tiˉ ceh mehˍ. Liꞈ hkawˇ htaw laˇ. Liꞈ hkawˇ law kaꞈ, tuˬ ve htaw maˍ laˇ liꞈ hkawˇ. Ngaˇ ca ve, ngaˇ ca ve htaw teˇ na. Yaꞈ nyi awˬ chi lo kaˇ sha yaꞈ nyi Friday. Aˉ caˇ piˇ leh chi lo lawˇ kaˉ lawˇ ca biˇ tiˉ ceh. Mommy, I'm gonna use your butt, okay? Ngaˬ hk'a pehꞈ dawˬ ce. Yaˇ pehˉ g'a caˇ ve mehˬ hk'aiˉ caˇ mehˬ. Yaˇ pehˉ g'a caˇ ve. Ngaˬ maˇ e ce. Laˬ ve tehꞈ laˬ pui te chehˇ a kaˇ ca ca leh.